Í þessu myndbandi munum við fjalla smáfarðið Survey 123 sem notað við mælingar við verkefninu Landvöktun lykillinn að betra landi. Forritið framleitt af ArcGIS sem leiðandi í þróun á hugbúnaði fyrir landupplýsingatækni. Forritið má finna í Apple App Store fyrir iPhone-síma og Google Play Store fyrir Android-síma. Við skráningu eigið þið að fá tölvupóst sem inniheldur meðal annars Slack. Ef þið ítið á hann í símanum þá opnast Survey 123 og skráningaformið birtist. Í upphafi hverrar mælingar nauðsynlegt að skrá nafn þess einstaklings sem fyllir út skjalið og samt öðrum nauðsynlegum upplýsingum, svo sem staðsetningu og dagsetningu. Við lok mælingarna ítt á gátmerkið. Ef tæki nær netsambandi best að ýta á send ná. Ef reiturinn á svæði sem hefur ekki nettengingu ítt á Save to Outbox. Ef mælingarnar framkvæmdar á stað þar sem ekki netsamband nauðsynlegt að senda gögnin úr Outbox þegar komið á svæði sem með nettengingu.